My people, make God no let person born pikin wey e go send am RIP. Make God no let person take him hand buy wetin e go chop when e go kpai am. My correct people, this guy wey una dey see so, e don send him mama RIP. Him mama wey e born am comot for inside belle, e don send am RIP. Na so the news just take dey come meet us so, my correct people. Before I go dey give una wetin dey the whole matter, make I first hail una, my correct people. Hello, my wonderful kings and queens. You welcome back again to my channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe and just hit the notification bell so that anytime wey I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people. This matter, the thing e hard o, as dem talk, e hard o. The gist, the news just dey come meet us so, say this particular boy wey una dey see so, say e don send him mama RIP. Him mama wey e born am comot for inside belle. Wetin happen, we no know. Anything wey e like make e happen, we no wan know. But the matter wey e dey for inside be say, this boy send him mama RIP. No be only say e send him mama RIP, e come still carry the head of him mama. E come comot am for the body, come separate am. My correct people, una go see the beginning of this video. That is the picture dem dey call am thumbnail wey dey the beginning of this picture. Una go see am for there. Na that picture wey una see so, na im be him mama. As this boy do am finish, e come carry mama, na e come put am for ground for backyard for there. Hey, e come carry the head, e come kele, e come comot. Maybe e wan go take am do wetin dem send am make e go bring am for. Na the neighbors, na im come know wetin dey happen when dem come detect say something like this happen. Dem come call olakpa. As dem call olakpa now, na im dem come comot am for where im shocking am for ground for their back house. I no go fit put that side for now because the thing e get as e be for eye, and YouTube sef no go gree make I put am. That's why I dey explain am the way wey una go fit take understand. Ehen. So as dem come happen to comot the thing for ground, as dem comot am, behold, dem come see say the head sef, the thing no dey again. The boy don carry the head. Na im be the mission, na im be the reason wetin make am send this woman RIP. E don carry am, e don kele. As we dey talk now, olakpa dey look for this boy left and right. Dem dey look for am for the four corner of the earth. Dem say anybody wey e get information where this boy dey, make e find as e go take contact dem, my correct people. No be small matter o. Hey, hey. As I see the thing, the thing shake me. Cold enter my body. Una know why? Because I no know wetin young boy like this go carry for mind. Wetin young boy like this go get for inside belle wey him mama go just do am. Mama wey e be say na im suffer for you when you small. Everybody know wetin mama dey go through for pikin. I no need to explain am for here. If you be mother, you go know wetin mothers dey go through for their pikin. Right from that day when that belle don enter, that thing wey dem dey call better sleep sef, woman no dey get am, because I be mother, I be woman, I be mother. So I know how this thing be for body. That one dem dey call sleep, woman no dey experience am again, sake of say that belle, the way wey e be, you no go fit turn, you no go fit relax the way wey you want again. Until you go come born that pikin, the same story. You no go sleep, because when that pikin no sleep, when that pikin wan eat for night, anything wey that pikin wan do, na you go do. If that pikin no sleep, you no go sleep. Na the time when that pikin go take sleep, na you yourself go sleep. Last last, even when the pikin don change to teenager, you no go still dey get that thing dem dey call better sleep for eye, because when the pikin go out and e never come back, and you no know how e dey do for where e go, sleep no go gree you come, you no go sleep well. Na one eye na we take dey sleep. So wetin go come make this pikin, sake of say you wan enter fast lane, sake of say you wan make people dey hail you, sake of say you wan pass your friend, make dem talk say na you better pass dem, say your own mama wey e suffer for you like this, you come send am RIP, my correct people. E no better say person no get pikin, no better pass this one? E come send am RIP after all the suffer wey the woman go don suffer for you. Now wey be say e don dey reach time when she go take reap the fruit of her labour, you come tell am say bye bye, say she no deserve am. If una dey see this guy picture now, una go dey see am say na still very young guy, probably maybe just still dey start life. E fit still be say e still dey struggle. I no believe say na person wey be say e don really stand. Maybe the parents dem still dey back am up small small. Im mama go still dey back am up. If e still get papa, dem go still dey back am up small small. Because if you see am, na very young guy. So wetin this guy now go come say im see for life wey go come make am send im mama RIP? My people, I no know. As the thing dey wonder una, na so the something sef dey wonder me too. Eh? E fit possible say this guy now, At the end of the day, na if na money na im make am, maybe na native doctor, as people dey talk, because na that one be wetin many people dey talk, na im send am make e come do this kind thing. Okay, when you don get that money, and this your mama wey be say na im pay, that is, na im suffer the suffer and everything for you, when you even fit take dey alive, because if you no dey alive, you no go think of say you wan make money. Okay, who wan come follow you enjoy this money? Na to take am dey carry babes up and down, na to take am dey carry babes, na to enter motor, open roof, dey throw money, dey fling money up and down. People go dey run follow you, they go dey hail you, dey call you baba o, baba rerere. Ha ha, my people. Some children get mind o. Na this one Yoruba people dey call omo jati jati. Omo ale. Person no born better pass this one, my correct people. I no know how una dey see am. As the thing dey do me for body, na so I take dey talk am so. And I know say na una sef, una dey listen so, na so the thing sef go dey do una for body. Pikin go open im eye with im mind. Im mama wey be say, no be say e get anything wey e go do am. I no believe say e get anything wey e go do am. Dem no get anything wey e go happen between them before this pikin go send im mama RIP. Una know why I dey talk am, because for the fact say when he send the woman RIP, he carry the head, he carry am run, and dem dey look for am now, the head sef, dem never still see am. That means say na something make am do am, na that head im dey after. The woman no get anything wey e go do am. My people, make we no pray for bad thing o. Make we no pray for bad thing at all at all, my correct people. I want make una sef still see the matter how una go see am, eh? Make una drop una own comment below at the comment section. Anything una think, how una see am. Make una just still leave una opinion. It matters a lot, eh? Because una fit still drop una opinion now. Some people fit still collect sense for there, so that person go know how e go take dey put leg for ground. In short, different different story wey we dey hear these days na so so young men, young boys wey dem dey do their mama these things. So so dem na dey do this thing. Once you don get pikin wey be say na boy for that obodo Naija now, eh? You don get pikin wey don dey grow, e don dey pass that 15. Na one eye na you come take dey sleep. Before dem go come carry white cloth take cover you for night, eh? You no know wetin be their next plan. Person wey don get boy pikin now, e come be like say na one eye na you take dey sleep. Abi my people, I no understand the whole matter again o. To get boy pikin before na happiness, eh? Na privilege. Now e come be like say person get boy pikin for Africa, na another big wahala the thing come be o. Eh? If some no change to agege, na to find how dem go take carry white cloth come cover you for where you dey sleep, or to come send you RIP. My correct people, I no know. Abeg, how una see am? Make una sef just drop una own comment below at the comment section. Na here I go hang the matter and the tori for today o. I go see una very soon wey no go too tey from now. Abeg, if e be say na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime when I throw away ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscriber, wey dey help me dey watch my video anytime when I drop am, God go bless una. I dey appreciate una, appreciate una so much. I go see una very soon for my next video wey no go too tey from now. Have a blessed day. Bye bye.